Tes. Tes. Udah jelas. Orasma dihita salutna, ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan. Namarpu dihita sadarion di minggu seksagesima. Manang 60 hari andorang sohaheon ni Tuhan Yesus. Jehovah do patupahon aka pambahenan hatigoran, jala di patikos huhum tu sudena akana nirupa. Hupuji kami maho ale Tuhan Jehovah si topa aka ujung ni tanaon tung naso hadudoan do pikiranmu. Jehovah do hagugota ido ni topik minggu sadarion di jauhon do hita asa marhaposan tu Jehovah dungi taruli mahita di haguhon namar dapot atong tapuji ma Jehovah ay iba na do mangrupi hita sa liling na marende mahita hupuji hupasangap ho. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amin. Beta mahita manukap, marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si pahita. Ay iba na do debatata, jalahita bangso pinapana, jala biru-biru niring-iring ni tangan na. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan debata ama namin na di bano ginjang, asi maroham dihami halak na galeon, di daho na gogo do musuh nami, saya talu do hami di bahen ala ni hagaleon nami, di baheni upangi do hami tuho, saya pargogoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaunon ni anak haholongan ni Roam, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sexagesima sadarion. Ima natar surat di sada kronika 10 ayat 10 sada. Songonon ma didok disi. Sisiri hamuma Jehova dohot hagugon nai. Toktong ma lului hamu buhina. Ima saatna. Atong rap magidogogo mahitas yan Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na hombar tu patik mi. Amen. Huria na hinaholongan tapaunduk jala tapaserep ma tatopoti madosat tanagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita ali debata nami namarasiroha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami ro tujolom Uilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido umbahen upasere hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jot-jot do hami manimbil siana kadalanmu debadia. Songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami ay dam di halomohon roham hamatean ni akapardosa alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu Ale debata nami namarasiroha jalan nabadia hodo hagon nami asima roham ni hami ali debata nami namarasiroha jalan nabadia si sama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagugon ni tondi perbadia asa tarapul si tutu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapun di guarmu nabadiai. Amin.
baga-baga ni debata taringot tuasesan ni dosata, songonon dohata ni Tuhan Jehova, nunga diarsai hoau marhites yan akadosam, jalan nunga dilojai hoau marhites yan akahajatonmu, au tutu, au sandiri manalesei aka pangalosim ala ni hadirotku, jaladang behu paingot-ingot akadosam, hasangapon madi debata na dikinjang. Amin. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di minggu seksat gesima sadarion tarsurat di sada Korin bindusia ayat 10 satu ayat 20 tolu songonon mahata ni debata ay molo huhatahon barita nauli dang hasurungat kui utakku hiandui marjea doau out sohu baritao ni. Ay molo gulay siyan no milohaku, marupa maau, alay nang siyan na so tarjua, tongdo diapehon tuau tohonani. Asa ahado upakku, ondo, di na mamaritahon barita na uli au, so hurugii hamu. Asa unang hupangasahon wasokku, di barita na uli. Ayati pe malua aus yan salut nai, upatuturo do diriku tuturo ni salut na, asa tumorok na sida utogihon. Nagabesongon Jahudi doaw di aka Jahudi, ang giat utogihon aka Jahudi. Di aka naginonggoman ni patiki, gabesongon naginonggoman ni patikiaw. Nang so tutu ginonggoman ni patikiaw, ang giat hutogihon akan na ginonggoman ni patiki. Asa hutagihon akan na somarpatik, gabesongon na somarpatik au, diaka na somarpatiki. Alay dada somarpatik au, dijolo ni debata, tung ginonggoman ni patik ni Kristo doaw. Diaka nagale, gabesongon nagale doaw, asa hutugihon akan nagalei upahombar do diriku tu sasude ang giat hupaluan nang godeba. Alay salut nai hula ala barita nauli ang giat dohot au partohak disi. Ima saat na martua do akan natumanghihon hatan di debata jalan umpeopsa. Amin. Sai homa par
lindung mati. Ay Jesus tumartano batuani di tanah di korungan. Ay Jesus tumartano batuani otro di sa elengai. Tahatidak kon mahaporsyaptai so nahina kon ni dongatta sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok au Porsea di bata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosa, na palangit dohotano. Au Porsea di Jesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, iman na tinuhon ni si Maria, nagabigabian siyanton di parbadia, ang karon sa kabuhan. Ido duhata na tumaw na bernit, di pamuman si Latus, namate kapada banadihaw pinarsilang, na tuwa tumunutulong di tanom, na mulang mangulu dari patuluhon, na manay tusugo, lahun siyang di bata Jehovah, amanay patuguna sa tulusani, di simay banagang magsulap sumon panoon, mamumihalak na manguludot na mate. Ao Porsea diton di parbadia, jaladong sa dahuria na badia, Uria kepanela Kristen akan nabadia, do desan dosa, do dekai mandok, mulak memusuh daging halang mate, do gangguan nasora sudah. Amin. Aduh
Salo. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 7 Februari 2021. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksagesima. Lapatanna ono puluari andorang so haheon. Doho tema Jahoba do hagogo ota. Paduahon barita habot ni roha. Di hari Selasa tanggal 2 Februari 2021 nunga parjolo di alap tuhata inang marsesi boru huta barat umur 71 tahun. Ima nani hai baluhon amang situa Kolonel Purnawirawan Rudolf Sitompul. Jala di hari Kamis tanggal 4 Februari 2021 nunga di Pataru tu perbandaan TPU Pondok Kelapa. Alamat keluarga Jalan Bambu Asri Timur 3 Romawi, nomor sia Pondok Bambu Sektor 4. Para halado dot sude ruas HKBP Pondok Bambu pasahaton dohot marhabot ni roha. Saya di pargogo itu hatta masude keluarga na ditinggal honna. Patuluhon ibadah minggu. Mulai sadarion minggu tanggal 7 Februari 2021, ibadah minggu umum dipatupa secara live streaming. Masuk pukul siawib. Songonido nang anak sekolah minggu sadarion, rap mar minggu dohot na tua-tua nasida. Di hari minggu tanggal 14 Februari 2021, nanengro anak sekolah minggu beribadah menggunakan aplikasi Zoom. Opat parhalado pensiun. A. Sadarion minggu tanggal 7 Februari 2021 di Patupa Huriata do pelepasan sintua pensiun. Ima amang situa Dr. Andes MMB Marpaung. Alanong marumur nasida 65 tahun. Alani papungu peliando hita. Huhut manglehon cenderamata ima songon dalan pasahaton hamliatoni rohata di sude pakobasion nasida salelengon di tonga-tongani Huriata. Berhubung alani kondisi pandemi COVID-19 maka acara ramah tama mandok hata sian paralado songoni nang sian ruas ditiadakan. Cukup sian sintua na pensiun. B. Songoni do nang di hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 nanengro di Patupa Huriata do pelepasan pensiun di amang situa eha Simanung Kalit ala naung marumur 65 tahun. Palimahon Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu tanggal 10 Februari 2021 di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Marpikir HKBP utusan sian Huriata Ima amang pendeta R Silaban STH amang situa BE Napi 10 SE amang situa E Manulang SE tabuan ma di Bagasan Tangyakta asa anggiat mardalan Sinode Distriki di Bagasan Hadengganon. Panopon undangan tajalau do undangan sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ima undangan untuk menghadiri pertemuan dohot Eporus HKBP nanang di Patupa di hari Jumat tanggal 12 Februari 2021 pukul 14 sahatu pukul 15 WIB maringanan di HKBP Kebonjeruk. Papituhon aplikasi Zoom HKBP Pondok Bambu. Telah tersedia aplikasi Zoom HKBP Pondok Bambu. Tusude seksi-seksi kategori oni Huriata akan naing memakai aplikasi Zoomi boima menghubungi sekretaris Huria. Pawaluhon ucapan terima kasih.
Parlado do sude ruas ni huriata pasahaton moleate tu keluarga NN na pasahaton 1 unit lemari pakaian gabe inventaris ni huriata pasiahon ruas namar sahid di bagasan pasahiton do ruas ni huriata sada inang nyonya Sidabutar boru simbanyuntak dirawat nuaing di rumah sakit Polri. 2. Inang Situa I boru Sitorus. 3. Inang nyonya Sinurat boru Napi Tupulu. 4. Inang nyonya Pangaribon boru Hutahayan nungambulak tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Omni. Tabuan ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala roha nasida pasapuluhon parhepengon pelian tuhuria 10.104.000 rupiah pelian tu pusat 2.076.000 rupiah pelian tu DSH 3.960.000 rupiah pungu sude 24.140.000 rupiah. Songoni matik ting di huriata di bagasan mingguan. Saya di pasu-pasu tu hatta masude pako biason dohot peliani bahen sangat dohot puji-pujian di guarni tu hatta. Huriani tu hatta nunga tabege tikting ima di hari Selasa 2 Februari tahun 2021 nunga jumolomonding sian tonga-tongata Ibu Nyonya Marsesi Sitompul boru Huta Barat atong rimah hita jonjong laos martangiang di bagasang rohatabe huhut makulima organ sa ayat diuduti ma marende hita sian ayat sada dot dolu. Tapuji Tuhata marite hende huria nomor 712 mamuka siana esada lau suhutma tapapungu peleta.
sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Laos songonima di damang dohot dainang nangakayana nami. Nama dohoti ibadah melalui live streaming di tengah-tengah niaka bagas tabi. Shalom, salam sehat ma dihita saluhutna. Laos selamat ma perjulu sahali upasahat kami tuamang Petrandus Marpaung natongon pensiun sian hapar haladun di tengah-tengah ni huriatta hobar tu aturan ni huriatta mulununga marumur 65 tahun pensiun ma lausido na naing patu pauta di minggutta sadarion alani dihubasi hatani di bata duhita marhite natar surat di buku panurang Yesaya bidu 40 mamuka sian ayat 27 sahat rodi ayat 30 sada panurang Yesaya bidu 40 mamuka sian ayat 27 sahat rodi ayat 30 sada ta payuti hutma songonon ma padok nadisi buasama dohonomu ali Jakub jala didokho ali Israel bunido dalaku marado pun jahuba jala dang marudiu mau sian debataku tehe dang dipotoho manang dang dung dibegoho debata saliling-liling nado jahuba sitopa aka ujung ni tanoon dangululuja manang madati ibana jala dang haduduan pikiran nai ibana balik mangalihon gugu tunaluja jala dipargugui situtu aka nasomar gelok luja pe aka duli-duli jala madate jala tarsuladit aka namar daging natabos alai aka namar haposan tu jahuba maruli hagugun mardapot gabe marhabung nilali lau manaik marlujungi nasida dangolo luja mardalani nasida dangolo maddate ido iyanggo sahatna amwa kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus memang hidup di dunia ini tidak selalu mulus apapun kedudukannya apapun jabatannya bagaimanapun keberadaannya bahwa di tengah-tengah perjalanan hidupnya tidak selalu mulus. Sai bolusot tado ragam niaka hamaulun. Sai bolusot tado ragam niaka persoalan. Bolusot tado parukilon. Bolusot tado nangaka hahaciton. Bolusot tado nangaka sitaunon. Jala dohonutta dohot akka nasuman tusi. Sai naiko masa dui, jala naiko bolusot tadui di tonga-tonga niaka pardalanan ni ngolutta. Jala dohonutta di bagason bason memang adong dui diaka persoalan dohot akka paru kilo ni niang porsanutta. Alailau sadong dohonutta di bagason bason diaka si tauno ni
dia kaparu kilo ni macai duk tadupi. Molo tadupi situasi namaol na songonim. Mungkin boido ratu buah kasukun di rohat tabi buha naso didongani di batado hami di tongah-tongah nguluon tutudo naburju di bata memang parholong ni rohan do di bata ai molo burju di bata molo parholong ni roha di bata buasa pasobuon na hami di bagasana kahaci toni buasa pasobuon na hami di tongah-tongah ni akaparu kilo ni buidura adong halak madok songon na nidok ni ibit gadi mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. Mari kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Manang songon nanidok ni detai sipata sai suku-sukun rohaku, sai lulu-lulu rohaku di dia do di bata. Tung taga moddo nalau maddau de bataku sianau. Dungi dido edetai muse lulu-lulu do rohaki di dia do de bataki. Namasa di tengah-tengah ni bangsa Israel hatiha turpuk jamita natabege di minggu sadarion. Memang menghadapi situasi namaul do nasida. Tongon dihabuangan do bangsa Israel hatiha ni turpuhon. Manang dohonot ta memang secara material hira naswadong do masalah di nasida. Tidak ada masalah dalam kehidupan mereka. Kenapa? Madu nasida. Boido nasida martiga-tiga. Denggado padaraman nasida di habuangani. Alayah do nagabe puncak ni paru kilon do si taonon namasa di tengah-tengah ni ngulu nasida molo tadok nakin dia kapadaraman hidup mereka memang bisa tidak ada menjadi persoalan tetapi yang menjadi persoalan di tengah-tengah kehidupan mereka yang selalu terngiang-ngiang dalam hati mereka soal bait Allah yang di Yerusalem sudah diruntuhkan. Itu yang menjadi tangisan dalam kehidupan mereka. Bahwa bait suci Allah yang di Yerusalem itu sudah diruntuhkan. Mulunung ngamarokso bagas joro ni debata na di Yerusalem dipakilalahon nasida nung ngatalube debata nasidai. Tuhan itu sudah kalah. Ketika rumah Tuhan yang di Yerusalem itu sudah diruntuhkan, dihancurkan. Tidak ada lagi kekuatan Allah. Ngalit tu bere batas ya tengah-tengah ninggulu nasida. Tuhan itu sudah melarikan diri dari kehidupan mereka. Nunga ditadikod debata benasida. Alanima hamu akadungan nahi nahulungan. Memang mulut ajaha. Jesaya bidu 40 didoakan Nabi Sukdo firman perdebatan. Kalau kita mau membaca dari ayat yang pertama hingga kepada ayat yang ke-31 dikatakan oleh penafsir ini adalah merupakan firman perdebatan. Kirana marsual do debata do bangsa Israel. Dihilala nasida hirana so tolak manang naso ulu bidi bata paluahon nasida. Tuhan tidak mampu lagi untuk melepaskan mereka. Mereka merasakan Tuhan itu tidak mampu lagi untuk paluahon nasida. Ima hataridaan ni kondisi psikologis manang frustasi manang naing madili. Hamu akadungan molo masa situasi namaol si songoni boidora tubuh manang tiga sikap di hita jalma.
molo masa nasongoni. Apalagi dohonot tera di situasi kondisi COVID-19 sia di bagasono bason. Bodoh hitam. Songon sikap ni bangsa Israel. Mungkin ada dari antara kita yang mempersalahkan Tuhan. Mulu tadu pihak kana masaim. Dang dirit tata pareso. Ala ibu itu gabe di batata salahon. Itu nakin natajaha di ayat 20 pitui. Buni do dalakku madadupun jahuba. Jaladang maruliu humau sian di mataku. Tapi sasitong nadang di boto nasida dada naro boti citoni di nasida. Bukan datang begitu saja. Kalaupun mereka menghadapi persoalan hidup, bukan datang begitu saja itu. Tetapi ada proses yang panjang. Ai hasalaan do sana sumalin nasida do mamaksa di bata ikon manguhum ikon membuang nasida asamu berohana. Alani dang debatanian salah honon nasida. Ikon nasida do jumolo manadda diri. Dungi Roma manompo dosa. Bukan menyalahkan Tuhan. Kadangkala kita ini mau seperti bangsa Israel itu. Ketika kita menghadapi banyak pergumulan-pergumulan, kadangkala kita menyalahkan Tuhan. Napa dua hon taida siat tonga-tonga ni bangsa Israel lalak do nasida paidaida hahaciton nasidai. Molo lalak do paidaida hahaciton namasa di tonga-tonga ni ngulutta memang ikon lam haci matahi lalak. Kalau kita hanya melihat apa yang kita alami itu, apa yang terjadi dalam kehidupan kita itu, memang semakin sakit dia. Noloholani duta paida-ida. Dang di ida bede bata nadong di labung nasida. Mereka tidak melihat lagi bahwa Tuhan itu selalu bersama-sama dengan mereka. Mereka tidak melihat Tuhan itu selalu dekat dengan mereka. Dang dilingot nasida be, di labung nasida do di bata. Rahya do petahalami amang inangate manang diaka pahu putta manang diaka yana kota. Uju marikat ibana sak-sakma pakna alane na tinggang. Sai tangis mak di paida-ida pakna yate ala sak-sap. Alai dinatangis ibana paida-ida nasak-sak paknai topu maro inana sianonan ibu makue ipatuduhot tu ibana mamitoribana do parjolo mangadu maknai unak sanga sodafo tanaw inaruhana toribana do parjolo mangadu ikon ibana do jumulo margogo marikat mangadu kue na binuan ni maknai. Lapatan na dang bingo bena haciti. Itu benaruk nak kintab do hacit ni si taonon molo sai holan si taononi nagabe pinat no tanade. Semakin sakit dia. Kalau hanya kepada yang sakit itu pikiran kita. Dina menghadapi COVID-19 siope songoni do hita de. Molo hola sai tu si do lauru hatta tu si lauru hatta. Dangadong semangat di hita. Dangalo hita mangalo. Lam haci do tahilala. Molo hola ni tapaida-ida. Alani mahamu akadongan nahina hulungan di bagasan guar ni tu hatta Yesus Kristus. Gabe dipaingot Tuhan Yesus manasida molo tajaha di ayat 27 ale Jakub ale Israel ima pasuakon roha parningotan doh si parion nasida di pabahena ni debata tuakau punasida di tikina salpu pino parni si Jakub do nasida halak nasumar dihadiahian yang bukan siapa-siapa alai
asini rohani debata sabing do sian holong ni rohana do madudu si Jakub gabi anak kunna dungi digati maguarna gabi Israel nanang dohonon na parjulu sahali tutunga-tungani bangso Israel na mga dupiak si tauno ni tadda dirim isi doho na julu siya dia do bonam na julu nuaing lausido nang sukunon ni debata tuhita di bagason bason molo masa akka si taono ni molo masa akka paru kilo ni buah sadang tuau hamuro molo dia rupi hamu akka si taono ni masa kana masai buah sadang tuau hamuro. Apakah perbuatanku di masa lalu itu belum cukup bagimu untuk membuktikan kemahakuasaanku? Ido ubaina dipatakas topik minggon tuhita Allah adalah kekuatan kita. Juk do memang soson di tengah-tengah tak hamauloni. Apalagi di bagasan situasi nuaingon hamauloni, ada juga dari antara jemaat kita harus di PHK karena situasi sekarang ini. Mungkin juga namasa di tengah-tengah ningoluta alani situasi COVID-19 kita bangkrut. Kita rugi. Jala dohonot tadi bagasan obason ro sahid. Mungkin juga dalam situasi sekarang ini ada persoalan-persoalan yang harus kita hadapi di tengah-tengah keluarga. Mungkin juga karena situasi sekarang ini jabatan kita dicopot. Kita dipitnah. Ido benar saya jumpa kita doa ke hamaulun di tengah-tengah ningoluta. Alai molo masa na songoni buhado sikapta. Manangadong dohita nama baina kadildil dohonota do ngejolma dia tong rohatta na bui mangurupi hita manang adong do siat tengah-tengah na mga luluya ka debata alternatif dohonota di bagason bason lau tu akadatu lau mamili tu akka kuburan manang maniup akka ajimat dohonota alai taingok ma nagabi hatoban ni sibulis do dia kana mangulahon na songoni idu banadak kun buah sedang tu debata hitaro molo masa kana songoni idu disukun tu hita di bagasan ketika kita menghadapi semuanya kenapa kita tidak kepada Tuhan datang dang dingot tamube pabahena ni debata natuhona selilingun. Apakah kamu tidak melihat lagi kehebatan Tuhan dalam kehidupanmu? Nasodiboto hobe boy do debata paluho dirim sonarion si situasi nama sai. Kadang dohya hamu kadungan saha porsiaon alani keputus asaan mangadu piak kana maul. Gabi do ibana masangonon dang adong debata ninna ibana ngolo tutudu adong debata ipatudu hom madirina gabi ningok ma barita sahalak ama namaraliale do sahalak nama pitung makatahatai manasida jala sahak ma pakkatayon nasida taringot tu debata songonima didok amatai dang adong debata mula dong do puasa so dipatari dohot dirina dohot huasona dohot hagugunna alai didok dongan nama mitungima mula buti hope dang adong ninna nama pitungi tu ibana puasa dohono musongoni ai so huido ai mapitung duau
Deho pedang adong nina na bitungi tu hadirion ni nama katai dohot ibana muruk mamatai laos manebes ma ibana lau alai di tengah dalan di pahusor-husor ma hata nani dok ni dongan na nama bitungi aibana pe suadong ala mapitung hadirion na dang dida alai di pahusor-husor ibana ma au do HP nama pitung gabe sohuida nadong di bata ninna unang paluas di papitung manangaha ho idu nanang dohonon ni barita itu hita di bagasono bason alai tajalo matod di Purbadia tuaha hita majalo tod di Purbadia asa di patiur si malolongta marnida hagugun ni di bata unang masongon namasa hamu kadongon di bagasan caritaon marpangkas mah hadirion ni sada ama maka tahatai mana sida doh tukang pangkason sahak manusia pakkatayon na sida taringot tu di bata dungi didok si tukang pangkasi mak yang guau tukso porsea duau adong jala margugu di bata ninna tukang pangkasi ai molo adong do di bata wasa paluasonna kuriana marsahid wasa paluasonna pandemi COVID-19 masa molo adong do di bata mulu tungadong pede bata ninna tukang pangkason tak para si rohai ninna kohomma na pinangkas nai dang dia lusi alai dung sidung ibana di pangkas haruar maibana di dalan ibana madalanna pajupang maibana do sahalak pergejang ubuk mate gejang ubukna dak terurus ubuk naung ipanok no tibana mon roma ibana muse tu partukang pangkason idok ibana ma tak porseyau adong tukang pangkas ni ibana buasa dohono musongoni baru beho pangkas so tak porseyau adong tukang pangkas sugari adong tukang pangkas di Portibion nyamma hadirion ni sada halak na mardalanan ni gejang ubukna tak tarurus buasa gejang ubukna Didak porsia wadong tukang pangkas ninna ibana. Basa dohono musongoni au ma nakiddo beho pangkas ninna ibana. Dungi dido amatai songoni do nang debata ninna ibana. Ala dido amata parpangkas nakisuru maibana rotuau. Asal pangkas ibana denggan. Dangadong degajang ubukna hurus pe macai tapab bainoku hadirion ni suruh maibana tuau nin. Jadi hidup na hona pangkas na kimma songoni ma di bata. Dang naswadong di bata ubain namasa kahacitun. Dang naswadong di bata ubain masa kahacitun. Nasi dado nasoro tu di bata. Termasuk dohot ho ninna na pinangkasna itu tukang pangkasi. Hohomma tukang pangkasi ala tutusi tutudo nani dok niamatai bukan tangan Tuhan yang kurang panjang membantu kita. Bukan tangan Tuhan yang kurang panjang membantu kita. Kita yang enggan datang berserah kepada Dia. Kita do nasolo Roma dapat debata berserah diri ke hadapan Tuhan. Bukan Tuhan yang tidak ada. Bukan Tuhan yang tidak berkuasa. Tetapi kita yang tidak mau datang kepadanya. Langsongonima didok tuhita lumubima diamanami amang marpaung na pensiun di tengah-tengah ni huriatta di bagasono bason. Buhadu asa dapat kita tuai.
Molope marumur amang marpau ngono 5 tahun jala pensiun sian tohonan hapar haladun di tengah-tengah ni huriai laus hita saluhna wahadu asa dapat hita hatu auni didok nakin di ayat 30 sada maruli hagugun mardapot gabe marhabong nilali laho manaik marlujongi nasida dangolo luja mardalani nasida dangolo maddate molo marhapur siaun hita tu debata mulu marhapur siaun hita tu dibata. Dada marlapatan gabi bebas ma parukilon dohot hahaciton di tengah-tengah ninguluta. Alai didok molo masa pe hakka hahacitoni molo masa pe moru gugutta alani faktor usia dohonotta di bagasono bason ingot mamang lehonon ini bata do gugu. Hidupana didok edetai tung halak namar gugu si partangiangi. Jadi dangalani dirita mang ubay nabuhi hita sahat tuna pensiun di bagason bason alai na di pawar de batado guguna tu hita. Na di pawar de batado guguna tu hita. Lau songonima nang diamang na mangadupi pensiun di tengah-tengah ni kuriata sai di pawar de batama guguna tu amang. Menikmati hari-hari tua ni amang sendiri, menikmati masa-masa pensiun ni amang sendiri. Lau songonima nang di tengah-tengah ni ruas ni huriatta molope dang buhi ta aduk buhi lahu pabor hatto namang situa marpaung pensiun di bagason bason alai di paingok dohita ingot hamuma akan namang uluhon hamu dia kapelayanan ni amang situa marpaung na seleningon di tengah-tengah ni huriatna gabi pasu-pasu mai rumah hita tu adupan ni debata songon gor ni minggut sadarion mari kita mengandalkan kekuatan Tuhan dalam kehidupan kita ini molo roh hita tu adupan ni debata bui mahita maka monakon saluhutna kaparu kiloni. Ketika kita menghadapi cobaan dan penderitaan, janganlah mata kita 100% tertuju kepada masalah yang sedang kita hadapi. Ataupun kepada kemampuan-kemampuan kita. Tetapi pandanglah kepada Tuhan yang jauh melebihi masalah yang kita miliki. Kekuatan yang kita miliki. Nanti kenakan Tuhan di dalam hidup ini, maka kita akan mendapatkan kekuatan baru. Seperti dikatakan bagaikan Raja Wali yang mampu terbang melewati samudra. Amin. Martangiang mahida. Mauliati marohanami dihuwali jahuba debata para siroha jala pardinggan basa. Kudu nagabi haguguan di tengah-tengah ni perdalanan ningulu nami. Kudu nahu pangasahu kami Tuhan. Dia ke perdalanan ningulu nami. Las posma rohanami di tengah-tengah ni ragam niakan ahal parukil hok kami. Posma rohanami bui hami makamunakun saluhu nai ala gugun nasian ho. Lau singot hami ma Tuhan dia kana masa di tengah-tengah ni huriam di bagasan minggu-minggon nang jumolo dia lapo inanami marceci boru huta barat daktagamun sumahiu rohani saluhutna keluarga pinopar ni inanami nang jumolo marujungulu ilumobima dia manami sitompul songoni nang dia kaya anak konpe kudu di bata pangapul na mangapuli saluhutna kana marsak nagali kudu nagabi hagugun di tengah-tengah niak kana masa di ngulu nami pargugui ma keluarga saluhutna Tuhan di bagasan apul-apul nasian ho lasungoni ma di minggu sadarion hupaborhat hami mariti huriam na pensiun sian tohonan hapar haladun amang situa Dr. Randus MMB marpaung pasu-pasu ma
akapaku basion nasida naselelengon di tengah-tengah ni huriami. Asa gawe pasu-pasu di tengah-tengah ni ruas ni huriam Tuhan. Songonima nang dihadirion ni amanami di masa pensiun. Asa lehon mugugu namar dapuk-dapuk nang hahipason pe. Asalam tabalas ni rohana sida Tuhan. Tua katiki-tiki namangi dope. Lau songonima Tuhan di minggu namangi huton pe nang padu paun ni huriam. Dia mang situa simanung kalit. Ala nang marumur nasida ono 5 tahun. Patulus masa luhukna. Ulau nang si hobasan ni huriam. Songonima nang sinode distrik. Nang si patu paun di DKI Jakarta. Doh na hinubasan ni pimpinan opurus. Lahu makatai taringot tu tahun pemberdayaan dia kana posom tua katiki namangi huton. Komana patulusoni saluhutna. Lau songoni Tuhan mau liate di sobahon jala di pasahat rohanami tu adupanmu. Dia kasih lehon-lehon na pinasahat ni huriam. Lahu membunahi dia kanariko dia ke bagas ni naposom. Saya lampasu-pasunmu ruas ni huriam. Nagirgir marsi lehon-lehon di tengah-tengah ni huriami. Lau songoni mali Tuhan huingot hami. Siat tengah-tengah ni ruas ni huriam HKBP Pondok Bambuon. Namarulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Adong torok nasida 10 sia hanak. Mungkin Tuhan adong do nasotar surat guar nasida marhite warta. Lau sipe Tuhan hupasangat ami tu adupanmu. Alasian hodo di jalur nasida gajang ni umuri. Dohot hahi pasoni lampasu-pasum ma. Nasida disudia kapardalanan ni ngulu na pinasahat mo do penang tujuluanon. Sari hononmu dia kanariko di ngulu siganu pari. Lau songoni ragam ni akan pinikiran ni rohan nasida pe. Lau songoni ma Tuhan. Wingot hami akadongan nami. Namar sahid di bagasan obason di tengah-tengah ni huriami. Ima inang nyonya sintua sida butar boru si majuntak. Natakas dope nuang Tuhan dirawat di rumah sakit Polri sian sektor opat. Songonima di inang situa i boru sitorus sian sektor opat. Di nanami nyonya sinurat boru napi 10 sian sektor 2. Songonima Tuhan dinanami nyonya pangaribuan boru hutahayan nang mulak siar rumah sakit jala di bagasan pemulihan di bagasan obason di tengah-tengah ni bagas nasida. Tuhodo pasahaton nami akadongan nami na di bagasan parsahiton dohot di bagasan pemulihan ni. Asalam tabomu gugu namar dapot-dapot nang hahipason Tuhan. Kala dirajumi rohanami hodo paddauni bulun. Tukdoh wasom laho mamasu-masu ruas ni huriam na di bagasan pemulihan di bagasan obason. Na di bagasan parsahiton di bagasan obason. Jala torop dope nasoha gorak kami Tuhan. Di bagasan obason alani COVID-10 sia. Nahona sia tengah-tengah ni akar ruas ni huriam. Na terpapar akar ruas ni huriam. Mungkin dirawat di rumah sakit. Lau songoni di tengah-tengah ni bagasna patupa isolasi. Ipe Tuhan kupasangat kami tu adupanmu. Pasu-pasunmu. Asa margugu nasida. Anggiat peu sodi hilala. Tanggal sodi hilala. Parsahito nadong di pamatang nasida be. Sudi pakubasian ni akka medis. Dokter. Dohot akka na merawat nasida. Pasu-pasunmu Tuhan. Mau liati madiho. Di sudi ruas ni huriami. Sian namit-mit sahat rodilan sia. Gonggom ma di bagasan asin roham. Di mana ngahape ulaun nasida. Di mana ngahape pakubasion nasida di tengah-tengah ni bagas nape. Lau songoni dina ruar si tengah-tengah ni bagas nasida. Saya paholang ma Tuhan. Sian nasa COVID-10 sia. Mau liati madiho. Jalo ma pamujion nami. Jalo huasomma namasa. Di ngolu namion. Marhiti Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marid di mahita. Lau tapasahat ma pilihat datu julu. Lahu patu bahon tanda kasihta tu na pensiun di minggu sadaron hari di mahita.
edeta sian nomor 15 ayat sada telah supangidu hami ma amang situa Dr. EMB Marpaung 75 amang marai di mahita. Hamudongan sahuria napungu di bagas joroon songonima nang dia karuas ni huriatta nama dohoti ibadah live streaming nuaing jongjong do di tonga-tongata ima mata situa Dr. MMB Marpaung nunga digohi tiki pangulaun nasida di huriatta nama cohot ma nasida nuaing sian hapar holodun di huriai alani tamado pasahatotta hamodation nirohatta tutuhatta nama dongani jala marguguihon huhut na patauhon nasida saliling mangulahon hapar haladuni akupni unedo pasahatotta mauliate nang tunasida nang makalujahun jala makarocotun pangulaun ulaun di huriatta alani paburhatotta manasida nuaing laho pensiun. Hamudongan nami situa Dr. MMB Marpaung obartuaturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan nunga diguhi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di huriai nama dok moliate do huriaun tutuhatta na patauhon hamu marhubas obartutuhonan nasahat tu hamu nunga diguhi hamu panguliumuna marhidi pakubasion tohonan situa di pasahat hamudo na pinangido ni tuhat tanamadok sahat ula tohonan mi na tamado hamodet onon ni huriatta siala panguliumuna na salelengon di tuhatta anggiat parbue ni hinawasamuna na salelengon di jolo ni tuhatta gabe pilihan na hutus jalamabuan pasu-pasu tuhagagadda ni napursia dohot hatutugu ni hapur siyaun diaka na hinabusan muna alani jongjong mahita na sa huriaun ruas ni huriat ta jongjong mahita laos martangiang mahita ali debata nami nagok asi dohot holong ni roha Rodo hami tu adupanmu lahu pasahatun hamuliatun niruhanami siala panguripunmu di naposomon saleding di pararho makubasi huriam nunga sahat diula ulaun hasituaun napi nasahatmi saibahen ma ramos parbue ni pakubasion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan salilingna nang naposompe saya si maruham ramuti manasida lam ramuti manasida dung mamuka pensiun sian pakubasion songon sahalak situa molotung di jalo pensiun sian hasituaun saya ramuti jala patugu mapos ni rohanasida tuho palasma rohanasida totong pahi pasma pamatangna lahomadai hinauli nitiki pensiun songon jolma namar pakilalan maruha jala namar toddi hobartu lomo ni roham tugu-tugu jala ramuti manasida diaka ari-ari ni hatuaunna asatotong manaili tuho aisian hodo haroruan ni hadamiun las ni roha doho sonang ni roha di bagasan toddi porbadia pasu-pasu ma nang keluarga doho sisolhot nasida asarap mangulupun jala makkamolatihon pasu-pasu nang jinal nasida sian ho akup ni marpamuati maruham
dinasa hagaliun do haurangan ni dongan namion, dinasa pangulaon do pakubasion na nasay laon, se samai alani holong ni roham, pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi salileng ni lelengna. Amin. Pinasahat matu sekretaris ni huriatta, lahum jaha surat keputusan do pasahatun piagam. Shalom. Shalom. Nuang hujo haima SK Pensiun Amang Situa Doktorandus MMB Marpaung. Surat keputusan pensiun sintua atau penatua nomor 03 garing SK garing PS garing HKBP PB garing 2 garing 2021. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu menimbang perlunya melaksanakan aturan-peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan-peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Situa Doktorandus Maju Maruli Budiman Marpaung, tempat dan tanggal lahir Pematang Siantar 4 Februari 1956, ditahbiskan Manang Manjalo Tohonan di HKBP Pondok Bambu tanggal 6 Juni 1993. Pensiun Kamis 4 Februari 2021. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sentua penatua Haparhala Doon di HKBP Pondok Bambu diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 7 Februari 2021, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban STH ditandatangani. Nuaing hujahok kami mas sekaligus surat penghargaan Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Surat penghargaan nomor 016 garing D 8 DKI garing SPS garing 2 garing 2021. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Situa Doktorandus Maju Maruli Budiman Marpaung yang telah melayani sebagai sintua di HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu. Lahir 4 Februari 1956, ditahbiskan menjadi sintua 6 Juni 1993, pensiun sintua 4 Februari 2021. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Jakarta, 22 Januari 2021,
HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Preses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani. Paborhaton ni huriata mahamu amang pensiun di tengah-tengah ni huriata. Ale naposo ni debata situa Dr. MMB Marpaung mardungan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Purbadia hupa burhat hami mahamu lahu pensiun sian sintua di pasu-pasu Tuhan Yesus Raja ni huriaima pakubasio muna na salelengon jala diramu ti mahamu diaka ari-ari ningolumuna jala diparruhai mahamu madai hinaudi nitiki pensiun diaka ari-ari sidalana muna dope tutuki naroon. Amin. Ada kamu matusan. Ada kamu matusan. Ya, ada kamu. Langsung nima tu bendahara ni huriata dot ita parhaladu tapah satu maitamang di Cendramata di bagasan obat 7 mahita. Iya. Iya, tangan. Aduh. Memang ya, lasi somah tidak sementara. Salah marputu tidak. Somah tidak. Somah. Salah marputu tidak. Ya, langsung ni mah sian bahasa daun ni parhaladu. Aduh ramah. Naik ke bijang satu ramah. Naik ke bijang satu. Itu. Ya. Naik ras. Naik ras. Ya, langsung ni mak pasahatun hata ya namang pedul mai tamang bui mang kenapa bui Sadarion Jamita Tuminggu Seksagesima tanggal 7 Februari 2021 Imasian di Polan di Jamita buku almanak dohot buku mendekat kepada Allah atanai di soal didok debatado hagogoku Tuhan sumber kekuatanku mandok molatema tua mata debata padenggan basai ala dilehod dong ahu satu na pensiun manang purna bakti nagabe situa maahu manang parhalado di Huria KBP Pondok Bambuon mulai tahun 1970 satu tahun 2021 jadi godangna 20 tahun maahu mangula di HKBP Pondok Bambuon. Mau lihat tema tu padita na dua, ima padita R. STH, dot padita padiangan MTH, nama nugu-nuguahu, nagabe situa dok parhalau di Pondok Bambuon. Dok dong aku situa ama, dok situa ina, natotong mendukung ahu di HKBP Pondok Bambuon. Dok ruas sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, satu lansia,
na mendukung ahu gabe situa di HKBP Pondok Bambuon. Do dukungan ima siak keluarga do katodokku iman jadi mancalawak se pensiun maahu sadarion do piagam uria molatema uria parhalado pasahaton cenderamata matuahu jalau pangiduma COVID-19 saya mago mai siak kita sudah deporti biodok di Indonesia taruh mobil di Pondok Bambuon. Iman abuy pasahat tuhita sianahu situa doktorandus MMB Marpaung maulia tema horas amen. Horas. Pegang Bapak itu, pegang. Pegang Bapak itu, pegang. Mari di Mahita sian 650 sadak tulu las jongjong Mahita saluna. Tolu dok. Jesus mawarsangapi Sai timur hadameon Langkang hapuseon Marbuke Wakalang romani Tuhan kanunang Mauliate madi tu hatta na mangalihon hatana dihita di minggu sadarion asatung takas tabutu jala tabigi di bata saliling ni liling nadu jahuba sitopa akka ujung ni tanoon dangululuja manang maddati ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana do silion gugu tunaluja jala di pargugu situ tuakka na sumargelok atong ibana ma tapangasahon asatung di pargugu hita di pardalanan ni ngoluta. Tuhan Jehovah amanami parolong rohai. Hodo pangasahon hami di bagasan nami. Dina tabulus dupe nuaing ragam ni hamaulun di bagasan nguluon taingot ma tuhatta pardingkan basai do haguguta. Layak ka namar hapusan tu jahuba maruli hagugun mardapot gabe marhabong nilari lahu manaik marlujungi nasi dalang ululuja mardalani nasi dalang ulu maddati sai marpos niruha mahita tutuhani jahuba hagugutai tatangyakun mapiliat tatuadupan di debata martangi yang mahita ali di bata manamina di banu magijang hudu haruan ni saluhut silehul leun nadinggan dona solibasa namali utus upasahat hami masian nanilhon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap nahucus di julum pasu-pasu mai jalaramu tiasa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohok di portibion buhai maruhanami marhite-hite todim asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Masana dilehon
na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai rumah harajaunmu sai saut malomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagum. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaruhon ma damena tu todim. Amin. Horas mahita saluhutna mulai tema diakap na melayani tema multimedia songani muse nang organis yang kainan nami tenang song leader so mahita parhaladu so marputu salai muse amang padida nakidang dohot ya padiangan Sana bang, sana. Ya. Sana bang, sana. Sana bang, sana. Amang na pensiun. Asa tanda. Asa doang. Iya. Tuhan maparlingkungan mi, umutak peportibio. Kamping baba. Tuhan maparlingkungan mi, ay Jesus suportalo berdoani di tanah Tingolumon. Ay Jesus suportalo berdoani. Shalom. Oras madiaka manami na nami nama doa ibadah live streaming di tengah-tengah di Bagasta. Sahat mata binami nama ubas di Bagasta ng Bason songoni di amang na pensiun. Oras ma